Чӑваш Енре 2012-мӗш ҫултанпа Земство тухтӑрӗ федераци программи пурнӑҫланать. Паянхи куна унпа 315 специалиста яла ӗҫлеме илӗртнӗ. Кӑҫал тата тепӗр 25 врач районсенче тӗпленме шут тытнӑ. Ҫамрӑк тухтӑрсем еплерех пурӑнни тата ялсенче хӑш специалистсем ҫитменни пирки пирӗн сюжетра. Ялсенче медицина кадрӗсем ҫителӗксӗр пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ҫивӗч ыйтӑва патшалӑх шайӗнче татса памалла. Ялсенче ӑҫта пирӗн специалистсем ҫитмест, унта эпир ҫак «Земский доктор» программӑпа вӗсене яратпӑр. Вӗсем унта пырсассӑн, договор тусассӑн 1 миллион тенкӗ укҫине илет государство шучӗпе, и 5 ҫул вӗсен унта ӗҫлемелле. Если вӗсем 5 ҫул ӗҫлемерӗҫ тӗк, укҫине каялла илсе килмелле пулать. Май уйӑхӗнче, иккӗмӗш числара, пирӗн Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев алӑ пусрӗ, указне кӑларчӗ. 4% кредит илсессӗн субсидире тӑваҫҫӗ квартира илмешкӗн, ҫурт строить тума илнӗ укҫана вот субсидире тумашкӑн. Елчӗк районӗнче 11 ҫамрӑк тухтӑр ӗҫлет. Вӗсен йышӗнче педиатр, стоматолог, терапевтпа гинеколог тата ыттисем те. Ирина Смирнова «Земство тухтӑрӗ» программӑна чи малтан хутшӑннисенчен пӗри. Патшалӑх панӑ укҫапа вӑл мӑшӑрӗпе хӑтлӑ ҫурт ҫавӑрнӑ, иккӗмӗш ача ҫуратнӑ. Тепӗр ҫулталӑк ҫурӑран ӗҫе тухнӑ. Кунта эпӗ 2013 ҫулта Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗҫе вырнаҫрӑм. Елчӗкри Елчӗк тӗп больницинче ӗҫлесси ҫинчен малтанах пӗлсе тӑтӑм. Мӗншӗн тесен манӑн мӑшӑр кунти ҫын, Елчӗкре ҫуралса ӳснӗ ҫын. Тата «Земский доктор» программӑна пула, программа пулӑшнипе теме пулать, эпир ҫурт ҫӗклеме пултартӑмӑр. Куншӑн питӗ савӑнатпӑр. Больницӑра алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Поликлиникӑра чирлисене йышӑнмалла, стационарта дежурство тӑмалла, практикӑпа опыт хӑвӑрт пухӑнать. Нумай ҫул тӑрӑшакан тухтӑрсем тинех хаш сывласа янӑ. Эпӗ Елчӗк больницинче халь ӗнтӗ нумай ҫул ӗҫлетӗп. 36 ҫул таран ӗҫлетӗп. Чӗн малтан пуҫласа пӗччен ӗҫлеме пуҫланӑччӗ. Нумай вӑхӑт хушши пӗччен ӗҫленӗ. Нумай врачсем килеҫҫӗ те каяҫҫӗ, килеҫҫӗ те каяҫҫӗ. Эпӗ пӗр улшӑнмасӑр ҫак больницӑра нумай ҫул хушши ӗҫлетӗп. Юлашки виҫ ҫулта пирӗн патне виҫӗ-тӑватӑ ҫул каялла ҫамрӑк врачсем, миллионерсем килчӗҫ. Вӗсем килни мана питӗ пысӑк пулӑшу пулчӗ. Эпӗ хаш сывласа ятӑм вӗсем килнӗ хыҫҫӑнах. Ҫамрӑксем ҫамрӑкла ӗҫлеҫҫӗ, хӑвӑртрах та ӗҫлеҫҫӗ. Манӑн опыт пур, вӗсен хӑвӑртлӑхӗ пур, компьютера лайӑх пӗлни пур вӗсен. Мана вӗсем питӗ пулӑшаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Ялсенче пурӑнакансем те патшалӑх программи ӗҫленин витӗмне туйса илнӗ. Ялти тухтӑр программа тухнӑ хыҫҫӑн эпир ял халӑхӗсем питӗ савӑнтӑмӑр. Унччен килнӗ врачсемпе тухтӑрсем ватӑлса пынӑ май, пенсие кайса пынӑ май вӗсене улӑштаракансем ҫукпа пӗрехчӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫак программа хыҫҫӑн ашшӗ-амӑшне пӑхас тӗллевпе, тӑван ене таврӑнас тӗллевпе килекен врачсем питӗ нумай пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир ку ӗҫпе питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн Аслӑ Владимир ял тӑрӑхӗнче пирӗн хамӑр ялтах пысӑк больница ӗҫлет. Унта икӗ врач пирӗн. Вӗсенчен пӗри ялти тухтӑр программӑпа килнӗ Рыбкина Маргарита Николаевна. Эпир унӑн ӗҫӗпе питӗ кӑмӑллӑ. Ҫамрӑксем вӗсем хӑвӑртрах, вӑр-вартарах, правуртарах, ӑслӑрах. Ҫавӑнпа та халӑх ӑна питӗ юратса йышӑнчӗ. Вӑл хӑй патне ҫырӑннӑ ҫынсене вӑхӑтлӑ йышӑнса ларнипе кӑна мар, мӗнле пушӑ вӑхӑчӗ пулнӑ, хӑйӗн хӑй патне ҫӳрекен чирлӗ ҫыннисен чирӗсене пӗлсе вӑхӑтлӑ килӗсене кайса пулӑшу парса тӑма та пултарать. Ҫапах та чылай районта халӗ те тухтӑрсем ҫитмеҫҫӗ. Уйрӑмах участок терапевчӗсем, пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗсем тата фельдшерпа акушер пунктӗнче ӗҫлекенсем кирлӗ. Малтанласа патшалӑх программипе ҫамрӑксем ҫеҫ усӑ курма пултарнӑ. Халӗ 35 50 ҫул тултарнӑ специалистсем те тивӗҫееҫҫӗ. Республикӑн Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ялсенче паянхи куна 900 врач тӑрӑшать. Вӗсенчен кашни виҫҫӗмӗшӗ «Земство тухтӑрӗ» федераци программине хутшӑннӑ ҫамрӑк специалист. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Вадим Владимиров.